iskipa sikubambe sekhosi sigcwale sithi mfi upetsule mfondini uba unazibuna ufakelela noba zizipontshi thenga ijezeli gold le Chiefs unxiba ijini emnyama uba unampundu ufakelela izipontshi ukuthi iqhutshwe awuzuthuka ijezi lethu apha le Chiefs neshwapa ji oba uhlala apha ijezi eshwapeni fakelela izipontshi unxiba ijezi le Chiefs phezu kwabo makwetini siyabaqala apha kwi-Toyota Cup phezu kwabo makhosi amahle phezu kwabo makhosi ayeye makhosi ayeye elamlisa endleleni madoda elamlisa endleleni ibhasi yeza so phezu kwalo madoda phezu kwabo phezu kwabo phezu kwabo madoda sikhathalele uthenjwa guys phezu kwabo makhosi ngena Total Sport ngena Studio 88 ungangeni mahashasheni ungazithengi ezamaSomalia azithengwe ke madoda izikipa ze-Chiefs lento obufundekela uba izikipa sathini and yayazi ba neprice ngasenza sikhalaze asivelanga sona shem asivelanga neprice ngasenza sithi sibi uyabona ke iskipa asiduru nithi price nithi sibi asikho sibi esasikipa sihle xa nisokoliswa iprice bazasithenga kabantu iskipa madoda usilinde kasehlile ke wena ndiyayazi bakasehlile uzathi sihle jini iskipa esiduru ngaziskipa zabafana apha zibe zinezikipa ezicheap ngalezi zabafana abafana le Kaizer Chiefs the biggest team in Africa ngoku ubufuna iskipa esicheap uthenga iskipa sebafana okanye se-Orlando Pirates amahashahasha we-Sundowns asizukuba kulondo leyo if you are not affording iskipa se-Chiefs go to Orlando Pirates and buy that cheap thing go to that thing kaYugo Boss uthenge yona cheap kakhulu laa nto uphume naku-World Cup asinegotiate iskipa kwa-Chiefs siyathenga siyalebhaya izikipa ko-Total Sport ziyalebhaywa izikipa guys angosihlaza apha xa usiva iskipa siduru uxoka ukuthi sibiphi shini nicemba le nto niyenze eklabhini andisohlula ngabantwana manithule usinovuyo uyayala loo nthetha ngayo umntu kesohlulwa yastropeze phathuka abantwana babantu Cho mkhuluwa kuradi bhuti kunjani sho bhuti guys thengani iskipa nihlukane neprice awuzobona ke iboyfriend yakho inyusa impumlo engathi nje ezingela ihamba isithi engathi azinuki izikipa xa ziduru azinuki ingathi yazi uba ibhidwe iprice and girls wonke udoto nanazela kwi-inbox yakho makhosi bafuneni izikipa ngeke aphinda kuhluphe ithi hayi bebe nza kuhoya apha kwi-inbox faka izikipa ze-Chiefs zozibini away and home aba bananazela kwi-inbox baceleni izikipa ze-Chiefs sazaphinda kuhluphe lantuka sizobaza lijini because ayifumaneki le ndawo so ke guys please man please silimpompile nje because siyifumani le ndawo kalo lithi silinde nindawo nalo niphi nini yefona thethi ngozungu thina ngezikipa ngoku ndithi uba ufuna iskipa esi-Chiefs esicheap ambokhangela iskipa se-Orlando Pirates silapha kabe parking xa uqala ungena segate ubufuna iskipa esicheap uyokhangela iskipa se-Sundowns and if ubufuna esicheap kakhulu uyothengisa abafana
Uyawuqhumeka uyokwaziwa nokweliphi icala xa unxibe abafana abafana. Uba wena isifundeke lapha. Uthini lo? Uyifundile imemorandum yabasebenzi. Uyihlo wafa wena engazange kwenzele nix. Ngoku uhamba ubuza abantu ngebusiness zabo. Kokwenu ngongekho neyothengisa ihagu ibusiness. Undibuza ngememorandum, wazini ngememorandum? Wazini wena ufana uyothenga izikhonkwane uqinisa umkhukhu uzawumka nomoya wasebusika. Doti. Zange uthengise inkukhu, zange uthengise ntoni, wazini ngebusiness, wazini ngememorandum. Yo desert. Cha, amathenga izikhonkwane uqinisa umkhukhu uyomka nomoya. Guys, please man, please. Masingafundekelwa especially ngamadoda esifundekela ngeprice yeskipa seChiefs. If awulungi buyumva. Hayi sizawukhawuleza ukwehla sona guys. Sizawukhawuleza ukwehla ungabi neqhala sizakwehla. But into endingayifuni usuthi iskipa sibi xa siduru. Yithi hayi and afford. Sizawuthi ukwehla kwaso ndisithenge. Maledi nina ndinikhulule ngoku kwabadyakalashe. Ndinikhulule kwabadyakalashe. Nikhulule kwabadyakalashe. Once wakuthethisa kwi-inbox ithi ngicela izikipa ezibini zeChiefs. Is 3,200. Ibhlue ezogcwala umoya ngeke aphinda kuhluphe. Uyakubulisa noba umbona athi molo sisi. Uyawuthi sisentombini ndakuxelela. Papayini ke guys. Into ebendizostop apha yi-noise. Skipa seChiefs sibi. Xa sithi vezi wallet ayina nix. Sizaba sihle njani iskipa iwallet igoqoza. Akekho nangoku umuntu onewallet enemali othi iskipa sibi. Ungabasearcha bonke aba bathi iskipa sibi ba broke. Anosiqhela nina man. Khosi Nation, let's buy this thing. We are love and peace. We are fearless. We are not confused. We are in charge. This is our season.